IFM News, Lokal. Idol Bernard, please come in. Halikagom ni Sarat Vice Mayor ni Medrano. Iti bakong administrasyon ni anak na Ralph Conrad Medrano nga matutukan ng imbag. Iti tiyandaan ti Sarat Ilocos Norte. Kinunana nga dito ngamin iti agbalin. Nga backbone iti ekonomiya ti Sarat. Kaputa dati kat adu iti maalang income iti local government unit. No, malagip kahit hindi nagtugaw ni Mayor Remigio Medrano kas Mayor iti Sarat kahit nilugyanan na dati tiyandaan nga pinapintas kaya nakasapay pinabaro digiti pasilidad nga ada iti uneg na. Kaya naman pagkasakit kaya ti Vice Mayor kaya iti agundaway kasa presiding officer nga mangi paay iti suporta agdamang administrasyon tapno mas nalaliston to pa iti serbisyo nga may paay para kaligiti kakailan ng nangruna kaligiti negosyante iti uneg ti tiyandaan. Iti mandinggen iti paset interview taken kuana. Sustainable na siya. There is an increase in collection every year. Ano pa dito na maraming transformation and operation of the market at kasapulan ti sustainability na ito with the joint effort of the legislative and the executive department later on ay mapataas pa natin ang ating koleksyon dun sa market dahil ito ang isa sa mga pinagkukunan natin ng mga internal collection, internal revenue ti munisipyo tayo. Paseti panaga salita ni Vice Mayor Remigio Medrano. Malaki dito dito kahit dupay digiti agtaod nga negosyo kadigito nga gundaway karon na iti micro small and medium enterprises may saditan iti tupig kaya adamot digiti agramid iti sapin kaya nakasapay digiti byproducts nga ada iti iti Sarat Ilocos Norte nang nangruna iti fabrics when digiti binakol nga agtultuloy nga may laklako saan laeng nga iti pagila na Pilipinas no di kidi may papaw iti Balasiw Taaw. Damag manipod iti Sarat Ilocos Norte para iti IFM News, Idol Bernard Fair, Tatang Arimen.